Ganteng, mainannya boleh juga. Waduh, gue jatuh semua. Dik, bangun, bangun, bangun. Tenang, tenang. Lagi nyusulin, udah tenang, biar lu tenang ya. Gue yang nyusulin ya. Udah yuk, ayo. Ayo dah. Ayo. Ayo. Ngomong-ngomong anak buah abang kemana nih? Udah 2 hari ya nggak nongol-nongol. Iseng ini di rumah. Bang, abang. Ngapa sih lo? Lumberan baik. Nenek-nenek kurang belanjaan. Bang, ini ngomong-ngomong anak buah abang kemana bang? Udah 2 hari orang kelihatan bang. Tahu tuh bocah. Udah 2 hari ini kagak kelihatan batang hidungnya. Gue juga bingung. Masih pada mau kerja kok kagak sih tuh anak. Sekarang begini bae bang, kalau emang dia orang datang udah 2 hari ini, udah abang nyari lagi yang lain. Ngapain sih dipikirin? Berarti dia udah butuh duit abang. Main ganti-ganti bae lo. Susah jadi anak buah sekarang. Udah lama dia kan ngikutin gua. Bukannya begitu bang. Saya jadi takut penini di rumah. Buktinya udah 2 hari dia nih, udah mau 3 hari dia nggak nongol-nongol. Kalau begitu bagaimana ini caranya nah? Saya jadi takut bang di rumah iseng. Udah lu tentang bae orang wadon. Ini urusan orang lanang. Ntar bagaimana bayinya gue yang ngatur. Sekarang bikinin gua kopi bela. Gue puyeng ini yang istirahat. Tuh kan abang kebiasaan kalau diajak ngomong, ujung-ujungnya minta kopi. Yaudah deh, bikin kopi dulu. Lama amat tuh orang wadon suruh bikin kopi doang juga. Hek, dah. Lama amat sih suruh bikin kopi doang juga. Airnya kudu dimasak dulu bang, ya Allah jadi orang-orang kesabaran amat sih bang. Ya bukan, gua kan pengen ngopi dari tadi. Ya saya juga kan airnya kudu dimasak dulu, dipanasin dulu. Abang kan tahu sendiri kalau ngopi airnya kurang panas, ngomel yang ada. Ya udah sono tinggal di rumah. Yaudah. Kalau udah nyariin gue di mari. Ya. Udah kali ya, banyak. Udah apa ini? Kita oseng aja yuk. Yuk. Kok ngasih dulu ya, ya? Kita aja yuk. Jadi gimana tuh? Begini ceritanya ya. Warung gua, nah betul, am si Garung rombongannya. Malahan lagi sepi bener dagang. Kalau diutang, kabur dia. Belum dibayar? Belum. Lah atau apa nan bisa dibegituin sih, orang mau tagih kok. Lah pebentakan nggak udah saya geroin, malah ngegalakan dia, galakan si Garong. Sama aja sih di kampung kita juga, Garong malah masuk ke rumah, Po. Ya, Keren iya. banget, iya. Tetangga Iya. saya kemarin, kesian banget. Mana dia habis jual emas itu dia. Ketahuan banget gitu si Garong. Iya nih si Garong itu rusuh memang. Woi, gantian lah. Itu apa tuh, Po? Dibopong-bopong orang. Lihat tahu itu bang api tuh bocah ya. Itu kok. Ya itu rumah si Garong itu kita. Yuk. Lu diem-diem, sambatan be lu. Ulah pala lu ntar. Iya, Bleng, orang Bleng, iya. Ya lu. Itu siapa, Bu? Itu rombongan Garong. Serem banget rombongan orang ya. Iya. Takut banget ya. Udah kita pulang dah. Iya, kita pulang. Break, sikat break. No, talinya no. Mana? Break, ambil break. Mana tuh talinya? Biar kencang ikatnya lo. Asal tangan lu. Lah, ribet banget. Yang bener ngikatnya. Lah, kencang orang ini ya. Beli dong. Ngeri kabur gua. Udah ikut. Ngomong mulu lu. Iya. Lu doang enak ngeliatin doang. Udah pleng lu. Bangunin Bang Rambik. Bang. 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 Buset deh. Mau ganggu gua aja lo. Itu Bang, warung udah saya bawa tuh. Yang mana? Itu. Jelek amat. Lah bukan itu Bang, itu masih bontot. Makan melek belum mata. Molor bae sih pegaweannya. Oh ini nih. Bujuk buset, anak gua goblok lo. Bleng, sini lo. Kalau lagi bae sih. Ya, ilah, ilah, duduk gitu tuh, ngadep sini tuh. Tuh, begitu. Gua mau tanya, dapat di mana bocah? Baru tahu orang kata dia botoh. Ya saya bilang botoh. Bleng, bentar. Lu nemu di mana bocah? Lu di rumah tadi. Mata lu buta. Ini bocah masih bu kencur. Bang orang ngendakan amat Bang. Bukan masalah ngenahin. Gua kudu bagaimana ke juragan. Ya tapi nggak apa-apa lah. Berita lu yang hasil perampokan lu, ini bocah yang diculik, nanti gua lapor ke dia. Masalah diterima atau tidak gua kurang tahu dah. Nanti gua mesti ada yang sono. Bleng, lu ikut gua Bleng. Iya, begitu bae Bang. Udah ya. Gua melapor ke juragan. Kemana Bang? Lu diam tungguin. Orang diajakin nih. Diam tungguin. Ayo tinggal ini kita. Ya. Woi, jagain ya. Iya. Mana Bang? Udah lu diam, jangan banyak bacot. Gabung lu bocah. Tim, jagain lu tuh bocah. Aduh. Bisa break. Lalu ngapain, Tot? Ya, capek kagak, jagain. Terus Kosim jagain Sim. Bang. Apa? Abang kan gagah nih. Ya emang gagah gua mah. Kuat. Iya. Pukulannya antep lagi. Ya iyalah. Saya bagi rokok Bang. Bujuk buset lu. Kalau ada maunya doang lu. Belum ngerokok ini Bang. Segala gua dipuji-puji. Ntar rokok mah. Begini. Ntar di depan juragan jangan ngomong. Lu kejedok aja. Gue ngomong. Gitu. Iya. Yuk. Lu mah apa kata gua? Lu mengapa sih udet ben lo, pakai apa sih? Mujuk buset, hebat juga lo. Punya gelang segala lo. Dari mana dapet lo? Dari mana kek? Bujuk buset. Begini ya oke lah, masalah gelang mah gua nggak persoalkan. Sekarang lu gua ajak ke rumah tuan tanah. Rumah tuan tanah? Iya, juragan. Sekalian lu tahu di mana rumahnya. Oh gitu? Iya, siapa tahu lu jadi anak buah kesayangan dia. Makanya lu harus pandai-pandai aja ngambil hati dia. Wah. Hah? Iya, Bang. Yaudah. Bujuk buset, buta lu bleng. Kebun paya itu. Kurang Nah. lihat sih, Bang. Ini juragan, kan? Woi, Pengen nyari-nyari, tau-tau ada di mari. ada apa lu nyariin gua? Biasa kan? Ada barang baru. Barang baru apa? Biasa dah, kau ben agan. Nih. Apa itu? Ah, ini bleng. Lah, sini Bang yang bener. Wadon. Gua yang gini ngomong wadon. Ceng, ada bini gua. Iya, pokoknya gini kan. Ini si Debleng tadi sama temen-temennya nyulik ke wadon. Ya, gua lihat sih ya semok juga begitu bagus. Begitu. Botoh, Gan, botoh, Gan. Tuh, coba tanya sama dia dah. Yang bener lu kalau Bener, ngomong. Gan. Pokoknya pas dah. Ya bukan, selera lu kan beda sama selera gua. Ya iya sih, ya pokoknya begini aja Gan. Pokoknya saya udah serahkan ke Agan, mah pasti Agan suka lah. Tapi saya minta uang jagonya dah. Apa-apa duit, apa-apa duit. Bukan gitu, Bleng? Iya, Gan. Lah kan kita perlu biaya kan itu di sono ngembalin bocah. Urusan duit mah gampang sama gua mah. Iya. Yang penting kerjaan lu bukti. Ya udah nanti saya bawa kemari. Kapan lu mau bawa? Secepatnya ya. Sekarang Emang- juga bisa, Gan. Bener lo? Bener. Benar. Iya. Ya bukan, duit mah sama gua mah bisa aja. Penting urusannya bener. Tangan lu kalau ngeliat duit, medeng aja. Gua yang terima duit mah. Udah semuanya kan lah, nggak usah sekali dibuka-buka lah. Buat apa sih? Ya bukan, yang lain urusan gua masih ada, pen. Paling isinya berapa ringgit? Yaudah nih. Tuh, gimana kayak urusan? Diem-diem lu kalau ngeliat duit. Nah begini kan, baru lancar urusan. Yaudah, saya permisi dulu kan. Nanti barang saya bawa kemari ya. Bener lo? Iya. Jangan ngomong doang. Siap. Yaudah sono, gua lagi istirahat nih. Balik, Bleng. Si Rambik apa-apa duit, apa-apa duit. Ngomong barang bagus, barang bagus. Jangan kedengeran bini gue ini. Bisa berabe kalau kedengeran. Mudah-mudahan deh urusannya bener lah. Duit mah gampang mah gua. Duit aja lu. Bangun. Orang boleh nggak duit lu, nanti gua atur. Emang anak gua lu doang. Bangun. Megang doang, Bang, megang. Udah bangun. Ah, anak gua. Pokoknya udah lu tenang aja. Ini nanti duit gua atur. Gua nih tersuka. Pokoknya anak gua senang, anak gua senang. Tenang aja lo mah. Nggak usah ngeliat duit lo kemana mata lu hijau lo. Yo. Ayo. Lanjut. Ayo, ayo. Yo. Ya, ayo. Ulang. Ipeng kesini dulu. Nah, ntar kesini baru berdua bareng. Oke. Ulang. Kencang ngomongnya, kencang. Yo, 1, 2, 3, yuk. Ulang. Teriak aja, teriak. Yuk. Ulang. Jangan nengok ke sini. Nengok ke sono. Yuk, satu. Kenapa lu sih kelemberan baik? Ada apa emang? Ulang. Ih, cepet lah. Yuk. 1, 2, 3, yuk. Semangat. 1, jangan berisik ya. 1, 2, 3, yuk. Ulang. Udahlah, lu mau kosong ngurusin yang begituan itu urusan gua. Ntar gue yang ngurusin. Gampang itu mah. Orang lanang. Ulang. Cut. Goblok lu semua. Udah mau ke depan lu. Bang. Lu ngapain lagi? Cepat sana.